Halleluiah. Lungdam hang ei mate, Topa in ah thupha hong pia in ah, 2025 January kha kal thumna ciang bang mate, Topa in hong kalsuanpih in ah, tuni in ah Topa maipha zong a hong pai a tate, Topa in a neu pen pan a lian pen dong thupha hong pia ngiat hen la, i pai lam le i ciah lam kibang het lo in ah, Topa hoihna tampi tawh Topa in inn lam hong ciahsak ngiat ta hen. Tuni in ah lasaknate hi zongin ah, thugennate hi zongin mate, kicing mahmah khin e. Dena teci pannate bang hi leh ka gen nop teng maw, hi lian in ah nei nawn kei leng zong khi thei mate, a hiang i tavuan ahih manin mate, i Topa in ah i hun zong sau ta, sau dena gen mah banga sau ahi hang, hun sau cin mate, ngaihsun lo zaw in ah, Topa kammal mah mate, kikum in ah, Topa in hoih a sak tantan hong gen ding, kei zong ka kigin teng ka gen tam maw, teci ka pang ziau tam maw, cih khawng zong ngaihsun mate, Topa in hoih a sak bangbang hong pulak ding in ah, kei a lawng hi zaw in ah, hong gingkhia ding pen Kha Siangtho hi zaw in ah, Kha Siangtho in ah kul le kitangsam a sak bangin ah hong pulak ding hi, cih zong hong gen nuam masa ing. Tuni in ah i kikup khop dingin kong teel Lai Siangtho ahih leh, tu kum a mate i thubulphuh ahi, i pawlpi in ah i thubulphuh ahi Lai Siangtho a masa in ah hong sim masa ning. I thei gai na leh gua i thubulphuh bang a leh? Isaiah a lian 54, a neu 2na maw. In ah i lot ngah ngiat ding deih i hih manin mate, hun neih sim zong a sim hi ngiat hang ei maw. Tu kum a i bulphuh ding i Lai Siangtho khatvei hong sim masa ning. Isaiah a lian 54, a neu 2. Na buk mun khan inla, na tenna puanbukte kizalsak in, cilbawl kei in, na khaute sausak inla, na khetphimte khen kip in, ci maw. I thubulphuh pen kalthak suan kum hi ngiat maw. Tua i nuai-ah tuni-a kong teel Lai Siangtho ahih leh, Mate a lian 12, a neu 33. Mate a lian 12, a neu 33. Singgah limci a gah theih nadingin a kung a cidam phot ding kisam a, a kung gina kei leh a gah limci lo hi. Tua ahih manin singkung khat a pianzia pen a gah in hong kithei hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat ding Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni in ah i thulu dingin ah bang hong teel ka hiam cih leh, gah hoih gah khia ni cih i thulu dingin maw, gah hoih gah khia ni cih hong teel ing. In ah Pasian in thupha hong pia in ah, ei pilna siamna, ei hatna, ei i hanciamna tawh mate, a kimakaih hi lo in ah, Topa mah in ah hong makaihna tawh mate, i pawlpi kum 5 ciang bang gualzawhnate Topa in hong pia in ah, kum 5 ciang bang gualzawhnate hong piak banah, kum 5 i cih ciang pen i kimakaihkaih hun hi nawn lo mate. In ah ei le ei an zong ne thei ta, tua khit ciang sang khawng zong kah thei ta. Tua ahih manin ah hih kum 5 ciang bang Topa in hong kalsuanpih mah bangin ah ei en zong i thubulphuh ngiat a mate, kalthak suan ngiat ding mate, kimakaihkaih lo ding. I ei pawlpi bek hi loin mate, ei mimal ngiat in zong i hih ngei nai loh, i sep ngei nai loh pen kalthak pen suan ngiat ding hi hang cih zong gen nuam ing. A beisa hun in ah 2024na i haksatna, i gentheihna, i khitui naptuite, i lungkhamnate khempeuh Topa in ah hong kantanpih mah bangin ah 2025 panin mate, kalthak suan ngiat ding hang a, i cidam kum suak ngiat ding a, i daupai kum, i lawhcin kum Topa in ah hong suaksak ngiat ding hi cih zong hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah Pasian pen mate, bangbang ahi zongin ah Topa Jesu Pasian Khazih ahi zongin mate, nambat khat a koih in bangbang a piang zongin ah Pasian pen nambat khat ah i koih hamtang ding pen a masa in ah hong gen nuam ing. Hih tengah i Lai Siangtho simna ah bang ci hiam cih leh singgah ci mate. Singgah pen a gah a hoih theih nadingin bang kisam hiam cih leh a kung a ginat phot kul hi ci mate. Tua ahih manin ah a kung a ginat theih nadingin ah a lei zong hong hoih kul lailai mate. A lei zong hoih kul lailai ahih manin ah singkung, singgah khat gina kei le pen lungkhawng in ne ahi zongin ah gina kei le pen a pak zong gina lo, a gah zong gina lo. In ah na khempeuh pen hong gina lo hi. Hong limcit, a kung khawng hong limcit ciangin ah a gah hong limci pan hi. Tua ahih manin ah tuni in ah singgah bangin mate i gah pen a limcit theih nangin ah ei teng in ah pen i nuntaknate ah hanciam ding hi hang. Khai i tuh ciangin zong mate, khai tuh hanga a limci penpen kituh inah, tua i tuh cianginah kimuatsak, lei sungah a om cianginah hong poto ding cianginah a po ma in pen muat phot ahi ve. Tua lai, tua hun laitaka mete a muat laitak zong tu laitak ei i nuntakna zong hi kha thei ding hi. Natna satna tawh mete i kidim laitak zong hi kha thei ding. Tua khit ciang leiba thangba tawh i kidim laitak zong hi kha ding. I senpi loh laitak zong hi kha ding hi. A hiang Pasian inah hong posak nuam ahih manin mete, hong muatsak phot ahih maninah i haksat hun laitakin mete, i leiba thangba tawh i kidim laitakinah Pasian mawhsak het loin mete, Pasian i kicin lohnate Pasian mawhsak het loinah Pasian mah nambat khatah koih inah, hi leng Pasian inah hong posak nuam, hong gahsak nuam, hong hoihsak nuam lua ahih maninah a muat phot hi hang cinah hong gen nuam hing. Tua ahih maninah ei mihingte pen haksatna a tuak lo pen kuamah om lo hi a. Tu zong i mailam hunah pen i nuam hun zong om ding, haksatna i tuah hun zong om ding, natna satna i tuah hun zong om ding, khitui naptui tawh i kidim hun zong om kha ding hi. Hihte pen kipelh thei lo mate, mihing i hih maninah i tuah pelmawh ding hi. Hih hun cianginah Pasian pen mawhsak het lo ding hi hang cih hong gen nuam ing. Haksatna i tuah le zong mate, aw Topa, nang theih lo a a piang om kei ei. Hih ka tuah haksatnate nangma minthan nang hisak in cinah Pasian mai mah a mate ki-apin Pasian pen i mawhsak hethet loh ding pen tua hong gen nuam ing. Tua ahih maninah tu laitak bang Malaysia i om laitakin mate, i gamtatna ahi zonginah i omdante pen mite i etteh theih nangin pen i om theih ding pen deih mahmah ing. Ei i ngaihsutna zahin mate na zong piang thei lo, piang lo kha ding hi. A hianginah Hebia sungah pen upna cinah na genin mate, kei i lamen ngam lohna leng mate piang takpi ding hi cia, ka up ngam lohna leng zong piang thei hi cin mate, Hebia Lai Siangtho sungah na kigen hi. Tua ahih manin ei i up ngam lohnate khempeuh zong Pasian inah hong piangsak hi. Tua ahih maninah Pasian mah i muan hamtang ding pen deih ing. Hih Malaysia pen tu laitak zong haksa zong kisa mahmah. UN card khawng zong kideih mate, thu khawng kingen kei, i ngah loh ciang zong pen i Pasian in bang hanginah ka thungetna hong pia lo hiam cinah i na zong kisa in Pasian zong kimawh thei hi. A hiang card i neih loh hang tuni ciang dong Pasian in hong kem hi lo a hiam mate. Card nei pipi zong mi a kiman thei lua hi, thong a kia thei lua hi. Tua ahih maninah i thunget pen mate hiam tuan lo ding, i lunggulhte zong ngen veve ding. Tua i ngetna tungtawna Pasian in zong thupha hong pia dinginah a dang i kitangsap zawk zong mate Pasian inah hong pia veve lai ding hi. Tua ahih maninah ei i ngaih ngah dingah i kilawm loh mate, i lamet ngam lohna tampite zong Pasian inah hong pia thei ahih maninah Pasian tungah ngeninah i hih ding pen thupi sa mahmah ing. Tua khit ciang kiniamkhiat, tu laitakinah khangno zong tamzaw i hih maninah bang tha hong pia nuam ka hiam cih leh kiniamkhiat ngiat lo ding hi hang cih hong gen nuam ing. I ngaihsutna mate, i vision ci ding maw, sangsak ngiat ding hi hang. Tun en bang na sem hi ve hang mate, na i sep ciang ei mi na semsem ding ut den lo mate. Ei zong mite khasum pia ding i ut ve. Boss khawng zong i ut ve mate. Sem thei lo ding cih kigen thei lopi, tun saipi khawng a pai leng nasem om zihziah. A sai nei taktakte pen uham pipi khawng i sak le hi het lo, khangno mikmek khawng mate, a sai nei a pi a pu khawng na hi. Ei zong tua daninah i mite i pi le pu zong hi thei hi hang, a tote zong hi thei hi hang. Tua khit ciang mawtaw khawng zong a nei thei, eiten zong mawtaw zong a nei thei lua hi hang. Tua khit ciang bang gen nuam lai ka hiam cih leh, hih phone-te na leng zong mate, hih tu laitaka phone minthang mahmah iPhone cihte na leng zong, hihte bekin tawi ding kici thei lopi mate. Hihte bekin tawi khuan ngah kici lopi. Ei mimal khempeuh in zong a tawi thei hi ve hang mate. Tua ahih maninah Pasian inah hih theih loh nei lo ahih maninah hih phone-te zong, aw kei zong a tawi thei kai ve maw ci-inah i ngaihsutna nei-in mihaute bekin a tawi zo hi ci loin mate. Aw kei zong hihte zong a tawi thei kai ve, Pasian in kei zong thupha hong pia thei ahi ve ci-inah i ngaihsutnate pen mate i sansak ding pen thupi sa ing. I teci hong pang leng maw, bang hong pang nuam ka hiam cih leh, i kisum lo ka cih tun kum kipat ahih maninah Hong etteh unla mate, kei danin hih leucin kum bei ciang pen no a dingin mate, a phi thupha ngah teitei ding hi uh teh cih kong gen nopna pen bang om hiam cih leh 2023 kum kipat liana kipanin ah Lai Siangtho ka sawk khit ciangin ah bang khensat ka hiam cih leh tu kum pen khaici tuh ding ci-in ah khensat ngiat. A thulu dang om vet lo maw. Thulu dang om lo, khaici tuh ding hi pong ahi ve. A bang khaici hiam cih thei lo. Ahi hangah ka lungsim ah tu kum limlim khaici tuh ding ci-in ah khensat in ah 2023 pen i zin zong kihau ngiat e maw, i pawlpi ah. Kawlgam pana hong pai zin kihau ngiat. Nipi ni lah i hun hong zang zin om maw, tua khit ciang tua dan mah a khangno hun om maw, tua a ngah zo lote pen hum sel ah hong ngen uh hi lai ve. Ahih ciang ken ka khensat ahih cianga kei zong neih lo, ka neih loh ni huna zong leitawi lianga thulu dang gen vet lo maw, ka hih theih zah a, a pua pana hong pai lengnate a ciah ding ciangin ah khaici tuhna ci ni ei ci-in ah khut hum pia kai ve. Khut hum pia in ah khat veivei pen kal khat a mate li bang i piak hun om e maw. Li bang i piak hun om, i neih loh hun om. Ahi hang khensat, i khensatna tungtawn ah a hun cianga i piak ding zong Topa in ah mun khat pana hong ngahsak cih dan maw. Tua dan a hih toto, tua dan a hih toto na a thulu cih om tuan lo, khaici tuh ding ci ngiat e maw. Tua khaici tuh ding cih ka lunggulhna, ka khaici tuhnate pen guak suak lo ka cih pen kha 10 kha cianga pen bang hong piang hiam cih leh kei dam lo e. Dam lo in ah sikhan kilak. Sikhan kilakin ka natna pen nasia tektek e. Nasia tektek in ah sikhanate in ah i zatopi ah emergency maw, a lauhuai, tua hong paisak e maw. Hong paisak in ah zatopi pai. Zatopi pai in ah a siavuan hong check i, a banbana zun sit, si sit cih khong, a banbana a hih ding teng hih. Siavuan tawh kimuh cianga pen ei la gim cih taka a gim pen kha 10 kha a ka dam loh a kipat pen maw, kha 10 le kha 2 kha cianga pen i gim lo ta kaih cianga sikhanate in la hoih thei lo naih cianga ci-in ah zatopi ah hong paisak. Tua kha 10 le kha 2 zatopi ka pai cianga pen tua dana i a banbana hong sit hi napi in ah bang ci hiam cih leh appointment March kha peka hong pia e. Ei la sih ngap lo ta maw. Ei la sih ngap lo ta, ka laisai March kha pek hong pia, en hi dong ngak zo peuhmah ding maw ci lungkia e. In ah zatui nek ding hong pia, hong piak hanga sikhanate hong piak teng mah e maw a zatui. Tua teng tawh ciah in ah tawm vei noptuam bang zel. Ahi hang noptuam tuan lo, sikhan mah tung zel. Zatopi mah hong paisak, tua dan mah a March kha appointment om ahih cianga tua khit lo buang i tua lo buang mate i ki-at thei lo ding, tua ciang at ding le at loh ding kithei ding ci e. A dang ka kilah nang om nawn lo, zatopi pai leng lah tua dana appointment hong pia, tua teng tawh bang cih peuhmah ding ci mate. In ah kei zong lungkham lua, sum la nei lo e maw. Tua kawmkal in ah hih ka khaici tuhte pen man nei taktak hi cih bang hong gen nuam ka hiam cih leh ka dam loh lam pen ka laizom zong hi lo ahi ve. Ka sanggamte maw. Ka sanggamte khat in a zak cianga pen ko a kihoho zong hi vet lo. Ka pano ta hi in ah amau pen i ka neu lai pek pan vua amau US ah a tung khin maw. US ah a tung khin in ah kitam ho lo e ka cih ciang i Zoom khawng ah kimu cih dan ciang bek hi in ah kitam ho lo. Tua in pen ka ni na ho, ka ni a ho cianga ka ni in ah Sia Nem zong dam lo hi ve aw, tua dan, tua dan na hi ve aw a cih cianga i ni in hong gen limlim a pen ka bil hong puak vat ci e. Ka bil hong puak vat in ah mawk peuhmah hih banga i si luang paipai cih pen ei nin i neih ni khat ni nih bek zong ei sih ngap kei, gim kei, tun kha 3 bang hi ci, hih bel piang vet kei ci-in aman a zak cianga thakhata hong hopih pah e maw. Thakhata hong hopih pah, hong hopih cianga he kei tua dan hi in ah ci, nang kilak lo maw ci, kilak mah, ka kilak hang zatopi hong kipaisak hang pen appointment hong ci den in ah i tua dana i hong at lo hi ven ci. Siavuanten bang i sikhan bangah i at dinga ka taibu pen hoih lo e maw, a bawk khawng om in ah a tuate khawng zong a dat manzaihna khawng tawh zong hong paisak e. Tua cianga tua ka u in bang ci hiam cih leh mawk peuhmah a tua ngakngak ding cih bang zato dang zong ve hong ci e. A kin tua zato dang koici zon tuan ding ka hia ci. Inah zato hoih zaw om lo hiam ci, zato hoih bel mi gen i Sente i zato khat bel maw, i a minthang bel zato om in a hiang tua teng pen a gen uh ciang ni khat bekbek a i kilah pen 700 bang 1500 bang bei ci hi ven. Tua teng a kua kilak zo ding a ia ken ci e maw. Tua ciang a tuih leh i na phone na mit ken la minit 10 khit ciang hong ho kik ni ngei ung ci ziau e. Tua khit ciang a minit 10 khit ciang a phone hong lut leuleu inah i zing mahmah ciang tuni zong i a lem leh i tua zato hoih na cih sikhan ah a manlang in na kilak in i sum dollar 1000 ong khak ing ong ci ziau e. Nu ong khak ken ken ci teitei e maw. Kei hoih ding hing dam ding hing i kilamen kei lua ing kei hoih lel ning i zatui nene leng ci. Ong khak khin ta tun ong luai khin ta i bangbang ahi zongin kilak. Hih pan sum bei toto lai dingin tua pan ei kiho toto ding ong ci ziau e. Ai cia a sum ong tung ai cia kilah loh phamawh a ang bawl e. Tua ciang ha kei zong i siapa mah cial inah siapa tawh pai ka pai uh ciang inah i at loh phamawh ong hi takpi e maw. At loh phamawh ong hi takpi in tua khit ciang a i tua tungtawn a ong at ci pak ni maw. Ka dot uh ciang a bangzah bei ding hiam ci. 7000, 8000 bang bei ding hi ci e maw siavuan pan. 7000, 8000 bang bei ding hi ci. Ka laisai mawk peuhmah ci tua pan a ka ute gia gen. I bangbang ahi zong inah na kilak in ong ci. Tua ciang a a hua lam a pen tua ka u inah a lawmpan pen bangbang ahi zong inah ei pat aih ciang maw, ei innkuan bekin a bei teng si ni ci. Tua ciang a tua ka u nu inah bang ci hiam cih leh hih i a cing a kisam teng si mah ding hi hang a hiang i sanggam dangten zong mate ko ong theisak lo a ong ci ding hi. Tua ahih manin amau zasak limlim ni inah amau ong huh zawh teng hi in cin, ong huh zawh loh teng ei man tavuan la ding hi hang. I na khak nop vua le mate i tua teng ang khak un ci ziau ding, kei man tavuan la ning ci inah a man na zasak e, a zaksak ciang a ka sanggam teng un pen zawzen sum pen na khak ziahziah dan ahi ve, na khak ziahziah in a man bangbang ci hiam cih leh Sian Nem aw lamdang taktak teh 500 ong thun uh hi ven ong ci e maw. Dollar sum i sanggamten 500 ong thun hi ven. Nang bel a lamdang in a lamdang hi teh ong ci e maw. Kei zong lamdang kisa e, hi ven mate Pasian ong itna hi, kei zong kilamen vet keng ci e maw. Kilamen vet keng ci in tua teng tawh amau sum ong khak, sum ong khak khit ciangah amau bel na buai lua, na dah lua uh, a nungah i zop ding om hi dan kensa nam khawng amau na um uh e. Inah a sa bang i appointment kik bang cianga pen bangci i a phi bangci cin ong dongdong kei uh e maw, ong dongdong kei un a hiang Pasian in mate i pongmana i natna bek a mate siavuante tungtawna ong gen inah a nungah zuihzuih ding zong om lo a mate a khatvei appointment khit cianga i dam siangtho inah zatopi tua zato ka suahna e, ka suahna ka ki-atna zong mate i zuan nawn lo a mate Topa inah damna ong pia e, lamdang sa lua e kei bang. Inah amau a nungah zong kisam lai ding aih cianga cinah i sum ong khak behbeh uh e, ong khak behbeh inah tua ka dam loh paninah a lamdang taka hihte pen bang hang ka kei zong ngaihsunsun bang hanga hih zah a thupha sang ka hiam ka cih ciang ka khaici tuh hi zen ahi ve. Ka khaici tuh hi zen, hih teng khaici tuh kei leng ken hih sum teng koi teng pan luak peuhmah ding. Ka sum a ka ki-atna bekbek a bei pen 12,000 bei ahi ve. Tua na leng leiba kul lo. A tua khit cianga amau a nungah na pai kik nang kisam lai ding ci ong khak uh pen Mali sum 6,000 sitset ka bana dim lai hi ve maw. Inah kei zong lamdang kisa lua, lamdang kisa lua, amau bel phengzat ken maw, nidang ciang kisam lai leh zato khong pai kik lecin sum tampipi bei ding hi ci e maw, amau bel a nungah a zuizui ding ang tuat e maw. A hiang Topa inah a lamdang inah dam siangthona teng guan kei zong lamdang kisa lua, kisa lua, o Topa kei a din hoih lua sensi cin ngaihsunsun inah hihte pen ong pian theihna pen ka khaici tuh hang hi zen ahi ve. Tua ahih manin tunin bang ong gen nuam ka hiam cih leh neih man neih loh man hi kei ei. Kum kipanpan hi, no zong na sin hamtang un mate, khaici na tuh un, kum bei ciang a phi khat teitei mu ding hi hang. 2024, tua 2023 ong mang man ta maw, 2024 cianginah kei zong kalthak khat suan leuleu, khaici tuh nawn lo. Khaici tuh nawn lo inah bang ngimna tawh om ka hiam cih leh a hehpihhuai. a cimawhte huh ding cih maw. Panpih in ah sia hong pai khempeuh zong ken khaici pia zo nawn lo e maw, piak nei piak loh nei. In piakhuai ka lungsim hong sukhate hi ding ahi ve maw, piakhuai ka sakte pia e. Hihte piakhuai khol kei ka cihte a na piak nawn lo e maw, a nungkum dana piak loh phamawh dana tuat nawn lo in ah, a hiang a hehpihhuai mite pia ni ngei, huh ni ngei cih khensatna nei. Mi theih dinga zong huh veva zo keng mate, a hiang kei hih theih zah in ah huh in panpih ing. Hihte zong pen mate, Pasian a dinga i piakkhiat pen guaksuak lo man nei taktak hi ka cihna pen bang hong gen nuam lai ka hiam cih leh, ka phone hong sia ei ve. Ka phone hong sia in ah hong siat cianga pen laikhak lian bek kingah, phone call lah kingah lo. Mi in hong hopih le bel a aw kiza, a hiang kei gei pana voi ahi zonga hopih kei pau khempeuh kuaman za lo e. Tua ahih cianga ni thum bang ahih khit cianga bawlsak taleng lem vet lo e, bawl thei lo, a sia ngiat hi ci. A thak na lei loh phamawh hi ci. In ah zong sawt mahmah ta, ka papi hong nusiat cianga ka lei hi in kum 4 bang a pha ding bel hi ta sam maw. In ah tua teng tawh lei loh phamawh ding, sum la nei vet lo bang cih peuhmah ding ci ngaihsun. Ngaihsun in tua cianga ken tun kum 2 bang bel val ding e. In ah a tawntunga bel khol zo lo. In ah nungkum pen US leng dinga kilamen lua hi lian ahi ve. Kilamen lua ka hih cianga ka len peuhpeuh ciangin ah suitcase neng mate, i kisap neng van kilei nuam ding ahih ciang i sum ding, sanggam u le naute gia i va nget daldal sang mate, ei le ei i kisap i lei theih nang ci-in ah ken suhbu a gol hi vet lo, a neu kiukeu khat ka puan kawmah ka koih ngiat mate, suhbu khat themta themta a kum 2 bang pha inteh ka khol om e maw. Ka khol om in ah tua ka phauh loh phamawh la leng lo hi ta ka hih cianga maw. Leng lo hi ta ka hih cianga tua suhbu ka phauh loh phamawh hi ta e. Ka phauh loh phamawh hi ta, tua lo sum om nawn lo. Ahih cianga tua ciang kei zong bangbang ahi zongin ah phauh ni ngei ci-in phauh. In ah ken bel a phone pen ei i zat theih, ei pilna siamna la nei lo, sum zonna ah a nei la hi lo ih ciang, kei deih pen battery khan ding, man hoih ding hi lel ding ahi ve maw, kei deih man hoih ding, battery khan ding, tua hi ziau, tua hong leisak in ci-in ah khai gei a gen e maw. Tua ciang aman tua namte hoih ei ci-in ah a lei dingah a kiho khin, ka suhbu suma sum khempeuh zong aman a kem khin. Tua pen ken aman a leisa e. A lei ka sak leh i nung deuh ciang aman na lei nai lo in ah khat a hong lak e maw, hih dan hoih na sa tam, hong lak phot ding a ci a ci. Aw, ken a lei khinsa hi veng ci e maw. Tua khit cianga kei zong ngaihsun, tun hih dan order leng pen mai kal ah kingah pan ding ci maw. In ah iPhone lei leng pen tu mah a ngah pah ding hong ci e. Hong ci in tua ciang kei bel ka iPhone khawng ka lungsim in bah e, ei sum zonna la a nei la hi lo ih ciang mate. Ei cih dan mah kiho thei ding, i phone kiset thei ding, tua dan hi lel. Tua iPhone sum tua zahzah lei ding bel ka cik za lua ci e ken. Lei nuam keng ci. Tua teng tawh phone hong kingah vet loh ciangah a khat a khat in hong ho. Ei lah a laikhak kingah ahih ciangah lai kitu ahih ciangah i phone a hoih mah kisa e. Hong ho leu lah i aw kiza lo ahih ciang a bang a ci cin heh nuam kei uh e, ka phone hoih lo hi ve aw ci. Tua teng tawh hih i pawlpi member te khawng renew ding cih khawng tawh bang tawh phone zat nang pen hong lem ngiat nawn sa lo e maw, lem sa lo. In ah a order pen ngak ding hi leng mai kal pek ding hi ta. Tua ciangah bangbang ahi zongin ci-in ah Sani ni i a lei nai lo veve na ih ciang i iPhone mah lei lel ni, biakinn ah meeting om in ah, meeting man ciang maw pai ni in ah, a power bank khawng a vek siksek a, a kisam teng khempeuh lei ding in ah 500 behlap ding ci e, kei sum neihsa lak pan maw ba e, i suhbu pan a 500 behlap ding tua kiho, tua teng ka kiho pan a pen i ko meeting man hak lua leuleu e maw, man hak lua leuleu ka hih ciang vua nai 5 nai 6 bang sa ta hih ciangah Mumung le Khai gia bangbang ahi zongin no hoih na sak bangbang uh va lei vo. Ken hong zui nawn kei ning ei ci. In ah amau paisak. Amau ka paisak le amau hoih a sak khat uh hong lei, elzen khat hong behlap leuleu maw. Elzen khat hong behlap leuleu in tua ciang kei zong ngaihsun e. Aw, iPhone ei su zen ei le. Guys, oh, Topa lungdam lua si nge, kei hih iPhone a tawi dingin maw, kilamen ngiat keng. Zong kei sen zong hi ka cih loh, kei sen, kei tawh kituak a zong ka kingaihsut loh ahi hang, Topa kei a dingin hoih lua teh ci-in ah lungdam lua e. A manzah hong gen uh ciang bel, hu, na sia ven cia ken ci e maw. Tua ciang a, a yang i hong behlapsak ahi mate, Mumung tungah zong bel maw, lungdam mahmah ing cih zong gen nuam ing. Tua khit ciang a kei zong i My Day ah lungdam lua ka hih ciang a, ka san ngei nai loh thupha hong sangsak maw, Topa lungdam lua ing, kei a dingin hoih lua teh, cia My Day a lai ka post leh min, leng ta ding maw, leng ta ding maw, hong ci e. Hong ci-in tua hong cih ciang a ka lungsim ah, aw, mawk peuhmah aw. No US len bek pen thupha a sang kisa maw? US cih ka lungsim ah om e maw? Ka lungsim ah om in ah, tua zu, aw, mi khempeuh in US len pen ka lai post a thu teng deihtakin sim hen la, a lamal sim leh hi zaw zen ahi ve. Deihsak lua e maw? Deihsak lua e maw? A leng ding bekbek a hong tuat uh e. Cik ciang leng ding nei a leng ta ding maw hong ci kei e. Hong ci kei in ka lungsim ah, aw Topa, US len bek, mi tampi in US len bek thupha a sang kisa hi mawk a maw? Tua lo zong mate, i thupha san nak tam lua hi ven cih pen maw? Hei, ka lungsim ah tampi hong phawksak. Tua ahih manin tuni in ah bang hong gen nuam ka hiam cih leh, kisum vet kei cih hong gen nuam ing. Tukum pen kalthak suan kum hi. Tukum zong nidang tawh kibang lo in ah ken ngimna khat nei hing. A hiang kum bei ciang hong gen kik pan ding hing maw? Kipanpan ahih ciang a hong gen nai lo maw? In ah kum bei ciang a tukum a ka sep pen hong gen kik pan ding hing. Tua ahih manin tuni ah hong kikhawm mimal kim khat ciat in mate, no zong na sin hamtak un. Na sin hamtak un. In ah i piakkhiatna sawm a khat bek ahi zongin mate, pongman a pia lote in zong mate, pongman i piak zawh nangin hanciam ni. Pinzam 100 i thoh phial le zong, 50 i thoh phial le zong, pek nga sawm khat khen hamtang ni. Tua hi leh i zatna hong kicing ding hi. I ka sanggamte khat bang un bang ci hiam cih leh, u ne maw ci. Aman kha khat pen a sawm a khat hong, aman hong khak den in ah, tua kha pen inn lam ah sum kisam lua mahmah in ah, kong khak ding senpi kei ei, i tu kha hong khak kei ning ei hong ci. Aw, tua ahih takin i ngah ei, nang kizawh dandan hi ei ci. A mai kha lam ciang bang hong ci hiam cih leh, u ne maw, tua kha inn lam sum khak mah ing, a hiang ka sumte kizek thei vet kei hong ci e maw. Tua kha zong sawm a khat ka piak loh nak kisik ing hong ci e. In ah piak le piak loh pen kikhai lua hi. Ken tampi tak phawk ing, i ka zatna teng tuat leng la man mah hi. A hiang kizek thei vet lo hi. Tua ahih manin ah ken tun ka sana kipan maw, a dang gel nai vet lo in sawm a khat koih hamtang, tua ciang a inn lam a ten zong sum hong ngenngen nawn lo in ah ci e maw. Zong na dam uh in ah zong zek cing hi ci. Tua ahih manin ah tuni in ah pawlpi mi mimal kim khat ciat bang hong gen nuam ka hiam cih leh, sawm a khat ahi zongin mate, cit piaknate ahi zongin ah hanciam ding hi a. Pawlkhat in ko pinzam thohthoh in ah ka sawm a khat ding uh om lo ci pung mawk e. Pinzam i thoh le zong, 50 i thoh le zong pek nga khen ding hi hang. Min a zah nih a zah thum mate, sawm a nih sawm a thum bang min a khia ta hi. En khat zong pongman a manin mate khia zo lo hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah kei a ding a ci hi lo zaw in mate, ken thupha sang kisa lua maw kei. Thupha sang kisa lua ka hih manin ah, kei thupha san dan in ah, pawlpi mimal kim khat ciat zong mate, thupha sang le ut ka hih manin ah, teci hong pang hing cih zong hong gen nuam ing. Hun sawt i sa na guai, tua teng tawh i mansak dia leh. Mate. Lungdam i ciah dingte khawng mate, nai tamta i cih ding zong dah in ah, ka kigin bel tampi tak om in maw, in ah Topa in ah i a tom mahmah in maw, hong kai kik ning in ah, tuni in ah gah hoih gah khia ni ka cihna ah pen bang gen nuam ka hiam cih leh, ei hoih takin gamtat hoih in mate, hi leng eite tungtawn a mi tampi in ah thupha ngah ding hi. Nasepnate ah zong mate, tun pawlkhat ten pen a pu a pite a mai et nop man a, a seppihte khawng peuh a khiakhia khawng peuh om thei mawk e maw. Tua dan hi lo ding, mi thak khat hong lut le zong mate, a theih nai loh khat pen hilh ding, pantah ding. kei hanga mite in mate phattuamna a ngah khak leh ci dingin ah pantah ngiat ding hi hang. Tua khit ciang i lungduai ngiat ding hi hang cih zong hong gen nuam ing maw. Na i sep ciangah i sepna ah pen khatpeuh in na khawng hong kici leh kiheh ziauziau thei maw. Kiheh ziauziau thei in ah lungduai pen kisin ngiat ding hi hang. Tun mi tampi tak pen kum tampi sem e maw, a lungduai zoten pen mate mun khat ah pen a kum 10 banga sem uh. Sem ahih ciangah a pu a piten zong muang in ah a khasum zong tam, tua khit ciang amau zong i inntek ta ahih ciangah a ut bangbanga om thei. Tua danah ei a tung thakte peuh in mate amau thuakna a haksatnate theihpih lo in ah amau khasum zah deih, amau zong phone en ci-in ah en zong phone pen amau thu mah a en nuam ziau mate. In ah amau zong a kipat cil vua haksatna tampi a thuak, a lung a duai mana mate kum tampi sem zo a khasum tampi a sang ahih manin ah tuni in ah ei mimal kim khat ciat zong mate lungduai in ah hanciam ni. I gam hawh haksatna hangin mate sum le pai a zonga pai i hih manin ah i neihsate, i ngahsa sum le paite, i guih theih kham theihte tawh mate zang beisak loin mate i nu i pa, i sanggam, i u i nau ei hangin mate mi Pasian a thei nai lo mi khat in Pasian a theih nang leh tua khit ciang thungetnate ahi zongin mate Lai Siangtho simnate ahi zongin tun pawlkhatte in ah thu a nget uh cianga pen mi lakah a na nek uh ciang mate nasepna khawngah thu peuh a ngen ngam lo om mawk e maw. A ne suk ziau om mawk. Ei Pasian thu um hi ve hang. Thu ngen leng maw, Pasian a thei lo i seppihte in aw amah Khristian hi ei, amah thu um mi hi ei ci-in amah hong zahtak pah lian e maw. Tua ahih manin ah i lawmte tawh i ne khawm i um khawm zongin ah en lungdam ko hamtang ding hi hang maw. Tua khit ciang i guih theih kham theih khawng zong mate ko bang nidanga pen Korea sai-ah sem ngei kai ve vua. Korea sai-ah sem ngei in ah tua Korea sai-ah ka sep lai vua kha thum khat vei, kha nih khat vei cih dan a khot pian cianga nasem teng mate ka boss te un ah i voksa em mate bawngsa em cih dante amau ko duh zahzah hong nesak in ah tua khit cianga suzu le hua miguri em a na hua i bang a le hua zu i zu ning tuate hi in ah numeite a ding pen zu ning hong hihsak uh e maw, pasalte a ding pen suzu pia uh e. Tuate bang ka hi ciat cianga pen bang phawk ka hiam cih leh Daniel i nuntakna phawk kai ve. Daniel a lian 1 a neu 8 ah bang ci hiam cih leh Daniel in ah kumpi inn sungah mate a pumpi a lungsim ninsak lo ci mate, siangthosak ci mate. In ah amau pen a kilui pen bangzah taka lim ding, a zute ante mate bangzah taka lim ding, ahi a aman nek loh ding ci-a aman khensatna nei. Tua ahih manin ah tua ko lai-a pen ei zong kiciam nuam, kiduh hi lel e mate, kiduh in ah kine, tua khawng in bang aw kei thu um mi khat hi ngei, ken ne kei ni ngei ci leng amau hong an a piak hi lo, hong tulh uh hi lo. A ne lote a ding pen a chui a tuama a kipia. Tua pen bang hong gen nuam ka hiam cih leh Daniel nuntakna en in mate khangno la i hih manin ah i lawm i gualte in ah hong zol hun zong om kha ding hi. Ahi hang hih hun ciang khensatna pen i neih ngiat ding mate, ken sem lo ding hing, hih lo ding hing ci-in ah khensatna i neih ngiat ding thupi. Tua hi leh ei i gahte mite in hong mu ding in ah Pasian a thei lo mi tampi in zong mate Pasian theihna ah hong nei ding ahih manin ah tuni in ah a tom in ah i hun lah sau ta ahih manin mate a tom in ah teci panna tawh tuni in ah hanthotna a kipia hi ni in ah mimal kim khat ciat gah hoih a gah ngiat i suah ngiat nang Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Den ciangin ah Siama Nu Fong tawh man kizaih ngei ngai leng maw. Nakpi takin lungdam ei mate, thang hang maw taw. Gah hoih, gah pha, gah zo ding mimal khat kim ciat Topa'n thupha hong pia hen la. Siama Nu zong thupha a san, tua sangin ah a zah nih bang, a zah thum bangin mate, sang toto lai ta hen. Khai le guai i vekin dingto in ah Topa'n sem thei cih sakhawm ni in ah i music te zong kahto hen la. Siama Nu thungetna tawh i hun a mansak hi ni maw. Khangno hun ah biakpiaknate Topa, nangman gualzawhnate nong piak manin nangma tungah lungdam hong ko ung. Pa Pasian, tuni in Topa ka kigenkhiat uh kammalte in Nangman Topa a nungta ngiat kammalte hong hisak inla, gah hoih a gah ngiat le Topa, na hoih tampi a sem zo na tate ka suah ngiat nangun nangman thupha hong pia ngiat lai ta in. Pa Pasian, hih panin Topa inn lam zuanin ciah ding ka hih manun, khe tawh a ciah ding na tate ahi zongin, mawtaw tawh meileng tawh a ciah ding na tate nangman hong kem inla, lampite ah Topa Pasian a lauhuai mat theihnate tawh hong kipelhsak a, inn lum lo lum cidamin tungin, aw na bawl hun zan hunte nuamtakin zang thei-in, zing ciangin Topa a masuante Topa a sem thei tek le maikal ah Topa cidamtakin Topa ka kimuh kik zawh nangun Topa mimal kim khat ciat tungah Topa nangma hoihna tawh nong tuam ding utin, tuni gualzawhnate nong piak lungdam ko in ka Topa Jesu min suai thute kong ngen hi Topa Pasian aw.